kahtet timung, mara hkum galaw myit, masin pawt ai hte, jan hkum shadu kau mu, nat Satan hpe shang shara hkum yen ya. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau shiga madat ai ni, Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 4, daw kaji 26, 27 hku na, kasa Pawlu gaw masin pawt timung, mara hkum galaw, pawt sindawng ai hte nhtoi hpe hkum jahtum, Satan hpe ahkaw ahkang hkum jaw, nga nna anhte a matu ahkyat dik ai wenyi hkrum lam tara hpe shingran mu shangun nga ai. Pawt sindawng ai myit hpe anhte a karaw hta aten law law hkyem da sai nga jang, anhte a hpyen wa gaw anhte a karaw hta ru chyung la mat ai nna, Karai Kasang jaw da ai shaman chyeju sak prat hpe kashung la kau wa lu ai. Ehpesu laika hta kasa Pawlu gaw asan sha tsun da nga ai, pawt sindawng ai gaw mara n re, pawt galu taw nga ai na, mara dat ya n kam ai she, Karai Kasang a tara kanu hpe tawt lai ai re. Karai Kasang a shaman chyeju hpe malap mali di kau ai re. Anhte shinggyim masha ni gaw, tinang hpe masha wa sa shut ai aten masin pawt mayu ai gaw mara rai nga ai, hpa n san ra ai. Madu Yesu hkum nan pyi pawt lai wa yu ai. Mahte laika daw kaba 21 kaji 12 hta, dai hpang Yesu gaw nawku Htingnu kata e rai dut rai mari ai ni hpe shaten kau mu ai rai nna, gumhpraw hpyan sha ai ni a ku ni hte hkruhtu dut ai ni a punghkrum ni hpe kanawn kadawn kau ya ai, nga nna Madu Yesu pawt ai lam ga da nga ai. Madu Yesu gaw Karai Kasang hpe grai chye chyang tsawra ai zawn rai nna, masha ni nsa maw lu maw sha ai ni hpe ayam pawt da nga ai, Hparishe zawn re ai ni hpe pawt mayu dik rai nga ai. Rai tim, Madu Yesu gaw mara dat ya ai kasi kaja madun mat wa ai hpe mung n malap kau ga, Barabas hpe dat ya nna, shi hpe wudang hta jen sak kau u, nga nna, jahtau marawn ai ni hpe pawt sindawng nna, matai htan na malai tsawra ai myit hte, shanhte a matu shi a asak hpe ap nawng ya lai wa sai hpe myit dum ga. Kaja wa tsun ga nga yang, masha ni anhte hpe shut ai galaw ai majaw, masin pawt mayu ai htan, anhte karaw lata hta na bying daw ai hkam sha lam ni, rai dum jaw dum ai lam ni a majaw, masin pawt mayu wa ai re hpe dum nga ga. Law malawng gaw anhte a karaw lata hta bying daw ai nshim lum ai hte, rai dum jaw dum ai lam ni a majaw pawt mayu wa rai nga ai. Chyum mungga ni hta masin pawt ai hpe htinghkan nna, mara rawt dat ya lu na, mara hpe koi yen lu na matu, sharin masum da nga ai. Yaku a laika daw kaba 1, daw kaji 19 hkun hta, nye a tsawra ai hpunau ni e, ndai lam hpe nanhte chye nga myit dai. Masha kadai wa rai timung, na la na matu lawan nga u ga, ga tsun na matu hkum ting nga u ga, masin pawt na matu mung hkum ting nga u ga, kaning rai nme law, masha a masin pawt ai gaw, Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe shachyen nga lu na n rai, nga nna ka da ai. Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 11 hta, Sadi saka rai ai wa gaw, myit galu kaba nga ai rai nga nna, masha wa shut ai hpe hkam mana nga ai gaw, shi a arawng rai nga ai, nga nna mung, Ga Shagawp ai laika 29, kaji 11 hta, angawk ai wa gaw, shi myit mamyit shapraw da nga ai, hpaji rawng ai wa gaw, aten n du dingsa ip da nga ai, nga nna ka da ai hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, yawm mayawm hpe madu lu ai Karai Kasang wa gaw, anhte shaman chyeju hte hpring ai atsam prat hpe lu la na matu, mahkra hpe jaw kau sai re. Yawng a ntsa e arawng sadang lu ai wa gaw, Roma hkawhkam ni hte shi hpe rawt malan ai ni a man e, shi hkum shi shakrit shanem ai hte, shi a atsam hpe ap nau kau ya sai. Dai hte maren sha, Madu Yesu gaw anhte a jaw dum rai dum ai myit ni hpe tawng kau da nna, shakrit shanem ai hte, shi a tsawra myit hta maju jung let, tsawra daw jau ai magam hta shakut na matu, anhte yawng hpe tsaw shaga nga ai. Kalang marang anhte gaw, ndai wa gaw mara rawt ya, n gin ai, ngu myit la hkam sha chye nga ai. Rai tim, Madu Yesu gaw tsawra myit hte mara rawt lama la na tsaw shaga nga ai. Anhte a kaja ai magam bungli ni a marang e, Karai Kasang a mungdan gaw anhte a lapran dik wa na hpe ra sharawng nga ai. Anhte a kaja ai magam bungli ni hku nna, Karai Kasang gaw mungkan ga ntsa e hten bya nga ai kanawm mazum ai lam ni hpe bai garam ya na, hkye hkrang la ai lam hpe jaw ya na ra sharawng nga ai. Anhte yawng hpe tinang a masin pawt ai lam hpe myit galu ai hte, dinghkan chye ai ni, tara ai lam hta arawng la chye ai ni tai wa nna, shaman chyeju hte hpring ai sak prat hte hkawm sa wa nna, ra sharawng nga ai hpe dum nga ga. Kaning re ai masa hta rai tim, mara rawt dat ya chye ai ni tai nga ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.